Hari zaman bisa kumpul biasa beilang ke rumah guru seorang pelawak ngarannya Tarsan. Tahu pian Tarsan? Sri Mulat. Jadi beilang kada dibukai guru. Jadi ada penjaganya, maaf guru kada terima tamu, sidin istirahat kayak itu aja. Sudah ya boleh. Sampai kamarian. Jadi bilang setengah harianan lah. Hanyar guru keluar, didatangi guru bobohan nang petugas penjaga piket. Ujar guru, tadi ada tamu kah? Ada, siapa? Tarsan. Datangi aja guru. Inya masih mahadang di motor. Ajaib, sudah kamarian enggak? Inya masih mahadang di mobil. Lalu didatangi sekalinya bujuran. Di luar regol itu ada di parkir. Sekalinya ada orangnya taguring di situ di motor. Itu cangkalnya kada langsung buliknya dihadanginya aja entah waya apa cagarnya pulang hendak mencoba datang entah. Walhasil tadi dikatok di kaca dibuka apa guru jam mengiau nyuruh pian ke rumah. Nah ini kisah Tarsan lah. Masih hidup orangnya tua bener sudah masih ada aja tampil kadang-kadang di TV lagi nah. Kawannya nonong ya kalau lah kawannya banyak nang matian sudah bubuhan siapakah itu buhan Mamik itu mati sudah. Pak Bindot nah matian aja sudah tuh nang tuha-tuha tah. Gugun masih hidup kah Gugun enggak ada tahu tuh ya kakawanan eta. Jadi sekalinya apa nah? Imbahnya sudah masuk ke rumah guru, sabuting aja nang jauh-jauh dari Jawa nang datang. Guru, saya mau tanya bagaimana caranya supaya salat bisa khusyuk. Nah, itu aja sekalinya permasalahannya. Cuma julun pintar nih bujur pelawak tuh tahu nang penting ini nah. Kita nih kadang-kadang narajin mengaji nih kada pernah mikirakan kakari kada khusyuk seumuran ini biar aja kayak itu tah ada orang ini tak pikir aku nih kada khusyuk padahal kita disuruh khusyuk dan fadilat sambahyang macam-macam nang tanha anil fahsya'i wal munkar tuh maksudnya nang khusyuk nang pintu rajaki tadi nang khusyuk nang supaya turun rahmat tadi nang khusyuk an supaya jadi tihang agama nang khusyuk dan sementara kita asal sambahyang aja jadi ini bagus juga kita belajar nih lawan pelawak tadi nah. Lalu dilajari guru. Nah ini pulang nah pelajarannya kayak apa garang sambahyang khusyuk tadi. Nah khusyuk di dalam sambahyang itu bertingkat-tingkat kadang semacam aja bertingkat-tingkat sesuai dengan tingkatan manusia. Jadi ada nang paling rendah ngarannya khusyuk orang awam. Ada nang menengah ngarannya khusyuk orang khawas. Ada nang tinggi ngarannya khawasul khawas. Nah ya kalau lah jadi amun gesan kita pang nah kita nih nang awam aja dahulu cukup aja sudah karena kita nih kada jauh berbeda daripada Tarsan. Nah ya kita nih jadi kita nih bubuhan Tarsan juga kan gitu jangan kita merasa oh aku nih lain Tarsan aku khawasul khawas kada kita nih bubuhan pelawak juga buktinya pian ketujuh juga melihat pelawak tatawaan ya kalau lah jadi antara pelawak dan penontonnya kurang lebih lah jadi kita belajar kayak apa garang nih guru nang malajari pulang tadi daripada guru jadi ujar sidin kayak ini kurang lebihnya aja lah ulun kata-kata sidin kada ingat lagi lawas bener bang balelawi tahun sudah ini saling lawasan tahun 90-an ini kami hanyaran kasa kumpul bahari tah. Ujar guru kesimpulannya aja kayak itu nah. Cukup di dalam sambahyang itu perhatikan apa yang sedang kita kerjakan dan apa yang sedang kita baca. Fokus ke situ aja. Jangan memikirkan nang lain, jangan memperhatikan nang lain. Jadi kalau lagi berdiri misalnya, lalu kelakuan kita perhatikan bujurkah sudah batis kita, bujurkah sudah maandak tangan, bujurkah sudah kemana mata harus cangang. Dan kemudian bacaannya bujurkah sudah napa nang seharusnya dibaca. Jadi amunnya kita lagi membaca dua iftitah, perhatikan bacaannya, dengarakan bacaannya, baca Fatihah pulang tuntung dua iftitah, perhatikan bacaannya, dengarakan bacaannya dan seterusnya. Kan kayaknya menyesami Allahu liman hamidah ingatakan kayak apa garang cara mengangkat tangannya mengangkat tangannya harus setinggi kayaknya insyaallah belajar tolah itu perhatikan bujur kada napa nang dibaca tadi bacaannya sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu kan mengangkat tangannya kayak ini salibar bahu setinggi telinga kita
talapak tangannya menghadap kiblat kan ada barataan, atau waktu berdiri tadi antara dua batis sakilan kita, jari giginya menghadap kiblat, tangan di bawah dada di atas pusat, nang kiri di bawah, nang kanan memegang pergelangan, kepala sedikit menunduk, mata memandang tempat sujudnya masing-masing sudah ada. Perhatikan bujur-bujur, jangan kalahin. Itu aja yang penting, jangan kalahin. Bila inya tak kalahin, lah kasih bulikakan. Ini khusyuk orang awam. Adapun nang ingat memahami makna dan sebagainya itu sudah masuk khawas, atau nang cuma hadir kada ingat kecuali Allah, itu khawasul khawas sudah, itu orang nang tinggi-tinggi lah betundaan. Jadi bagi ulun sebenarnya kalau kita misal sekolahan, ada SD orang awam, ada SMP orang khawas, ada SMA khawasul khawas. Nang penting di kelas kita di SD inilah bujurakan dahulu. Bila inya kita bujur, orang bisa aja, guru bisa aja menaikakan karena kelasnya. Yang kada usah kita benaik-naik seorang. Ya Allah, aku indahin aja. Aku kada hendak SD halus kakawanan jadinya marga kada bakal bener ya anak kita. Ulun mah hendak langsung SMA aja jadinya. Kadanya diterima orang pang nak kaya mun pian hanyar umur 6 tahun. Hanyar tamat TK. Kan kayak itulah kita tadi. Jadi asal pikiran kita jangan keluar daripada sembahyang. Walau belum lagi arti hadir hati, belum memahami makna nang dibaca, belum kada sampai lagi tingkatan kita cukup memperhatikan napa nang sedang kita kerjakan, napa nang sedang kita baca. Itu aja dulu. Bila nyetak lain lah kasih bulikakan. Jadi bahkan kayak itu jangan memikirkan nang sebelumnya atau sesudahnya atau nang di luar itu. Kalau kita lagi membaca Fatihah itu jangan berpikir imbah tuntung ini napa nang hendak ku baca, jangan tak pikirkan itu kaina. Fatihahnya aja bujurakan, bujurkah bacaannya alhamdulillahi rabbil alamin, bujurkah tadi bacaannya huruf haknya, huruf mim dalnya, huruf ain alaminnya, bujur kasih itu aja, jangan mikirkan atau nang tadi dipikirkan. Walau dua iftitah, apalagi nang sebelum sambayang, aku tadi sebelum sambayang tadi ulah sambal pas ajalah anunya tuh tio beuyah kata di kadakah itu jangan dipikirkan atau kaina apalagi tuntung sambayang aku betuntung sambayang nih walau ibadah sekalipun aku hendak baca yasin betuntung yasin kena suratul waqiah itu kada usah dipikirkan, itu berarti kita sudah keluar, apalagi ke pasar, apalagi ke pahumaan, apalagi sampai ke langit ke-7. Ini tadi ini untuk khusyuk ala Tarsan.